Do boku, Tomek, nie do tyłu. Tak jest. No właśnie, do boku i do boku. No dobrze, o właśnie, o właśnie. Nie głową w dół, nie głową w dół. Tak jest, ładnie. Luźnie, pracujemy. Tomek, nisko broda. Nie podnoś tej brody wysoko. Wychodź z narożnika. Tak jest. O właśnie. Tak jest, dobrze. Nie wpadę. Bardzo ładnie, Wojtek. Tak. Na boki. Tak jest. Dobrze, dobrze, Tomek, tak jest. Dobrze, luźnie, o właśnie. Wojtek, ale nie daj mu wychodzić z narożnika. Gdzie głową? Daj, trzymaj go już tutaj, boksujesz, nie daj mu wyjść. Tak jest. Luźniej! Kurwa, Tomek, nie napierdam. Delikatnie, panowie. Nie głową, gdzie to głową? Dobra, czas, panowie, chwilę przerwy.